minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito na. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Ano nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oo, sir. Oh. Lagpas 2 oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na sa malubak. Di namin namalayan na patay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, otro magandang morning, mga kasangkayan. Nasulod na kita ha taramdan na Sumat Istihanon dinhi la ha Radyo Pilipinas Borongan. Aton pan-Huwebes na nga edisyon ngan kaupod la gihap niyo hi Daisy Lalosa Bilizar. Ngada kita hiton ka-alas 10 yana nga aga. Diin matutok naman na kami hiton mga balita, impormasyon tikang naman dinhi ha aton probinsya. Pero kon may-ada mga importante nga mga regional news, national news, bisan pa international news, aton liwat tatagdon, ano? So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton mga kaatbang yana nga oras? Siguro settled na kamo didi hiton iyo tagsa-tagsa nga mga buhatan. Sige, sagot namon iton mga balita iya na. No, habot nga hiton, mapaso na ba iton aton panahon? Medyo madampog, ano, pero nasiring an DOST PAGASA nga maupay iton aton panahon, dara kay epekto hiton easterlies, magkakamay-ada la hin mga pag-uran, isolated. So, iyon iton aton ma-expect nga kahimtang hiton aton panahon yana, June 18, 2026. Ngan, syempre, ada daman na iton aton paghulat hiton pag-antabay. Okay, yana katemprano. May-ada na kita senyales sa telepono, ano, para naman hin report tikang kan Engineer Sok Aberia. May-ada kasi niya makakahampang yana, ano, taga Philippine Eagle Foundation, Eastern Visayas, si Miss Annie Marcia Abayan. So, diri naton paglanganon, ano, kay makuha pa gihapon kita hin dugang nga impormasyon bahin naman hiton kuan, Borongan. Bahin naman hiton mga aktibidades pa, may-ada sumpay hiton ika-19 nga charter anniversary celebration hiton syudad hit Borongan. So, adi ha linya hi Engineer Sok Aberia. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ate Sok, magandang morning. Yes, yes, you have copy, kasamang Daisy. Loud and clear, go ahead. Oy, swerte kita didi bagets. May pag-asa pa Pilipinas. May naton didi bagets, biologist ba? Okay, biologist and SEPA officer. Ano pa daw la an SEPA, Ate Vicky May? Communication, education, public awareness. Oo, officer hiton PEF, Philippine Eagle Foundation, dinhi ha Eastern Visayas. Uy, may pag-asa nga Pilipinas. Kay may-ada pa. May-ada pa kita sa guwapo, guwapa nga Philippine Eagle. And dinhi pa gud ha aton, Ate Daisy, didi ta ira mga exhibit han March. Yana la nga March 2026, may-ada Philippine Eagle. Documented ini for the first time in 17 years na record. Didi naman hiya nakita hiton corridor hit Calbiga, Samar. Hirani pa gud la daw ini hiya hit boundary hit Calbiga nga hit Borongan, didi nag-aanyaw la it Buluan nga hit San Gabriel. Dara hini nga sightings, ada pa adton hina-highlight hini niya an may pag-asa pa tayo. Ngan an importance hini nga Philippine Eagle nga di naman hiton aton pagtaga-konserbasyon hini nga endangered species. Ano hiton aton lugar, kun ano daw may kaimportante hiton aton, isi-share ko, panginsayod ta kan Ma'am Ann, kun kay ano importante ini hiya nga ikokonserbar ta ini hiya. Ano ini it relevance nga diha aton hit mga taga-komunidad. Miss Annie, ngay-an kasamang Daisy, napili an Borongan City para han post celebration han Philippine Eagle Week. So, bulahan kita ngani kakulop, ever grateful, ano, naton City Yorme, kay Mayor DA, Sir Dayan Agda, nga napili kita han Philippine Eagle Foundation nga dinhi pagdumaraon adton closing activity na, ano, ani, hadton post celebration han Philippine Eagle Week celebration nga ginseselebrar in hadton, an siring ni Ma'am, June 4 to 10. So, istoryahan kita hini Ma'am Annie, uy, manghod ta man hiya didi na, ma'am, kita, bahala na siya na it niyo, kanda may climate change. Balitaw, Ma'am Daisy, thank you an, kasi kakulop, nagno-nosebleed kita didto han kadamo impormasyon nga na-amaze kita hin nga aton Great Philippine Eagle. Istorya kami, Miss Ann, ilabi na hin nga mayroon talaga pag-asa, sightings, lately la, March, ano, dinhi pa gud ha aton, ha Eastern Visayas. Sarani pa gud la dinhi ha aton, ha Eastern Samar. Ani, thank you so much, ngan thank you han im bossing, ngada kan Sir Jason Anyet, siya po ay Director for Operations sa PEF, nga, siyempre, mas-ol naton, Ate Daisy, it mga sugad hini, nagatugot hi Sir nga makahampo. Uy, adto pa, wara naton ka-picture hi Philippine Eagle maslog. Sige, uni naton ini kay pakita. Miss Ann, istoryahay kami hini, nagdudumara hila didi hin exhibit ha lobby hiton City Hall, ngan kakulop, nagkamay-ada hin awareness and food drive pagtaga Philippine Eagle. Miss Ann. Oh, hello po, maupay po nga aga, Ma'am Daisy. Good morning. Good morning po. Ay, Daisy, may ka-question kan Miss Ann. Sige, istoryahin na la kami, Daisy, parang monitor. Yeah, go ahead, Ate Sok, loud and clear. Okay, so ano adto nga ira information awareness nga ira ginbuhat? Uy, nautod man. Okay, siguro tawagi na la Engineer Alquin. Nagkamay-ada kita, nautod adton linya han telepono. didi ha DYES. So, ma-reconnect ngahaw kita ngadto naman ha City Hall, ano, kay nasiring may-ada nira gindumara han Philippine Eagle Foundation nga information awareness. So, aton naman hihimuon dinhi nga ipahibaro ta kun ano aton ira iginlaygay dida hiton nga awareness program nga ira ginadumara dinhi naman ha siyudad hiton Borongan. Okay, hain na hi Engineer Alquin, nagkakamay-ada kita didi hin problema ha aton naman linya. Okay, ta kay waray pa naman kuan. Okay. So, an aton oras, 18 minutos na an nakalabay han alas 9 ha aga. Okay, Ate Sok, matawag ngahaw kami ngada ha iyo para makakuha naton, ano, makuha naton iton impormasyon tikang dida ha City Hall. Importante ini, ano, nga para naman maintindihan ta hi kita nga kada mulupyo, ano, gaano kaimportante nga kailangan ipreserbar iton existence, ano, existence iton Philippine Eagle. Ngan pati unan-o naton ini, paano kita makakakontribuir para padayon hira nga mag-thrive, ano, dida naman hiton aton mga kagurangan. Kay syempre, kun diri na paborable ha ira, nagreresulta iton hin extinction, ano, hiton mga species. Ngan ta kay pipira-piraoy na la ini ata nga Philippine Eagle. Ano daw la, naiimbentaryo ba ini hiton aton na mga taga-foundation kon pipira? Pipira iton na populasyon hiton Philippine Eagle dinhi ha aton dapit, Eastern Visayas, Eastern Samar, Western Samar. Alright, so adi ngahaw ha linya, Ate Sok, utro, balik. Yes, kasamang Days, tapos didi hit exhibit nakabalandra an aton Philippine Eagle dinhi ha Maslog. Philippine Eagle Maslog, a rare and important flying. So yes, nakakadasig. Sige, kadion ta hi Miss Ann. Kasi nag-aasintar hira didi hin, may nira didi dako nga telebisyon, nagkakamay-ada hin, may-ada, parang movie na ngani hiya, ano, Ann? Sige, istoryahan natin hi Miss Annie, Miss Annie Abayon, staff, Abayan, staff po hiya hiton Philippine Eagle Foundation dinhi naman ha Eastern Visayas. Miss Ann, hopeful ba iton pagtaga Philippine Eagle dinhi ha aton? Kay nasiring man it globally, kasamang Days, it aton Philippine Eagle, raptor man kuno, nasiring hi Sir Ibanez. Ikaduha hiya hit mga raptor sa kalibutan nga endangered, nga naninilikado na mahanaw, mawara, ta kay aton pag-it national bird, ini nga amazing great Philippine Eagle. Istoryahan kita hini, Ma'am Anik, kun gaano hiya kaimportante ini nga aton national bird, ngan kun gaano ka-hopeful, ka-vibrant it pangitain nga magdadamo pa ini hira. Ilabi na nga may-ada dinhi ha aton kinita lately la, dinhi naman ha Samar Island. Miss Annie. Hello po, good morning po. Otro, good morning. Maupay nga aga po. Okay, Ma'am Ann, ano, iton amon gusto ipakiana, nagkamay-ada kasi kamo hin information awareness, ano, nga gindumara dinhi ha Borongan. So, ano adton mensahe niyo nga pwede da man namon mahibaroan adton diri presente dida haton iyo program, iton amon kailangan makuha nga importante nga impormasyon tikang naman ha iyo? It amon la talaga gusto nga ihatag impormasyon hit kadam-an po, ano, kay ini po nga aton Philippine Eagle, critically endangered na po ini hiya. Mayakan kita nga critically endangered po, may-ada na la po hira less than 400 pairs na nga nakikita na ha wild. If diri po natin hira alagyamon, mawawara po ini hira aton kagubatan or aton forest in the next 40 to 50 years. So, amo asya ito, yana, nganhi kami ha Borongan, nagre-raise ng awareness sa aton mga sa tawo dinhi, diri la ha Borongan, pati ha bug-os nga Samar, nga protektahan gud naton aton Philippine Eagle. Kay usa, asya ini an aton national bird. Ikaduha, asya po ini hiya an aton apex predator. Nakakabulig po ini hiya han aton pagbalanse han aton ecosystem ha aton kagubatan. So, damo po it nabubulig han aton Philippine Eagle. Sa pa, diri niya nakikita an bisngain ha kalibutan, anhi la talaga ha Pilipinas, kaya po gintatawag hiya nga Philippine Eagle. Baga po, usa gihap hiya ka Pilipino kon aton hunahunaon. Kay tungod nga dinhi la hiya nakikita na ha Pilipinas. Alright, Miss Annie, para hiton ordinaryo nga residente, ordinaryo nga mulupyo sugad ha amon, paano kami makakabulig nga maprotehiran iton Philippine Eagle? Para magpabilin hiya nga mag-thrive. Mag-thrive. It aton po talaga Philippine Eagle, mga, it, kuan kasi iton hira, ma'am, mahiyain. So, ada la talaga iton hira ha forest. Diri iton hira nakikit-an ha dagat or bisngain. So, usa la talaga, it nabubulig hit mga ordinaryo nga residente, ano, kon makadto hira bukid, may nakit-an nira nga langgam nga hidadakoi, or Philippine Eagle, diri la po talaga lalabtan. Then, usa gihapon, kon may nasabtan po hira about sa Philippine Eagle, i-share po gihapon nira ha iba nga tawo para po nakasabot gihapon an mga kataw-an. Ngan pwede ba daman, for example, dida hiton usa nga lugar, usa nga guba, may-ada kitaon nga Philippine Eagle, obligasyon ba hiton kinita nga ig-impormar kamo o di ngani ay iton aton mga taga DENR para ma-monitor gihapon iton existence hiton? Opo, kon may makikit-an po kamo nga Philippine Eagle po ha iyo nga lugar, it pinakamaupay po nga himuon is ma-report po kamo ha iyo, ha kon, it pinakaharani po ha iyo LGU, it iyo MENRO, or it iyo City ENRO, pwede po kamo ngadto mag-inform ha ira, or mas maupay gihapon ha DENR po talaga. Kasi at the same time, ang DENR po is partner po hira han Philippine Eagle Foundation. So, naapil hira pagprotektar gihapon han aton Philippine Eagle. Oo, kasi para ma-account daman niyo, di ba, ma'am? Ay, pira ba iya na iton, basar hiton inventory hiton Philippine Eagle Foundation, pira ba iton populasyon dinhi naman ha Eastern Samar o dinhi hiton Samar Island at least? At least po, based po han amon estimation, 30 or 32 pairs po. Based lang po ito han latest study, estimation study lang po ng Philippine Eagle Foundation and with the help of other scientists gihapon. So, estimation la po ito nga it kagubatan hit Samar Island, pwede ma-occupy it sugad kadamo nga pairs po hit Philippine Eagle. So, diri talaga po ito, diri po talaga kami makayakan nga may-ada sugad kadamo nga Philippine Eagle. So, iton existence, ano, o iton pag-thrive iton Philippine Eagle, ano, dinhi hiton Samar Island, Ma'am Annie, indikasyon pa ba in nga kuan pa, okay pa iton aton kagurangan? Opo, kasi opo, mahiyain sila eh, di ba? So, deep in the forest po talaga hira namon, hira nakikita. So, usa talaga, kon may-ada po talaga Philippine Eagle het usa nga kagubatan, ibig sabihin po, damo po iton nga animals kasi po, it ira gihapon ginkakaon an mga mas gagmay man nga hayop kontra ha ira. So, ibig sabihin nito, mas damo pa talaga po it wildlife nga nakikita hito nga usa nga bukid, kon may-ada Philippine Eagle. Asya it kunta na akon daman ipapalasundan, no, nga pakiana ha imo, Miss Annie, ano, kay nasiring ka, dako iton role hiton Philippine Eagle dida hiton ecosystem. So, papano hira, ano iton ira papel dida hiton ecosystem para masiring nga importante hira dida nga kaulangan magpabilin nga mag-thrive? So, it Philippine Eagle po, gintatawag gihap naton hira nga umbrella species. So, if may-ada Philippine Eagle, naapil po hira, naapil po an uban nga wildlife nga maprotektahan. Usa kasi po gihap hira nga indicator nga it usa nga forested area, kailangan protektahan kay tungod an aton Philippine Eagle critically endangered na gihapon. Usa pa gihapon, An ak yakan po kanina nga nagbabalanse hira han ecosystem naton. Kasi po, hira po an apex predator. Ngan, di ba, for example po, ha iba nga lugar, may leon, may tigre, amo ton apex predator nira. Kaya aton, tamsi liwat, or langgam it aton apex predator, which is the Philippine eagles. So, for example po, di ba, may mga bukid-bukid, may-ada kita problema nga damo-damo ini it unggoy, namimisti na an mga unggoy. It usa gamit it Philippine eagle, nagkokontrol po gihap hira it populasyon it usa ka species nga nagtitikadamo na. Kasi it aton Philippine eagle po, nakakontrol hira hit gagmay nga unggoy. So, usa gihap iton nga example, paano hira nakakabalanse it ecosystem po. Okay, oo. Di ba pati gihapon na mga halas, ano, mga rats, amo iton it ira mga ginkakaon. So, pinaagi hiton ira pag-exister, nalilimitaran iton populasyon nga to the point nga dapat ada la ha eksakto iton kadamo para balanse, ano? Opo, opo. Iton mga kuan dida, mga living organisms, ano, dida naman hit aton na environment. Hala, kaupay, ano? So, didi naman ha amon, ma'am, dinhi ha Eastern Samar, ibig sabihin didto ha Maslog may-ada gihapon sighting hin kuan, hin Philippine eagle? Yes po, may-ada po adto ha Maslog, nakita po nga Philippine eagle few years ago po. Unfortunately naman po, na-rescue hiya, badly injured po hiya. Ginkuan an talons po niya, gin-cut. So, na-rescue po hiya han Philippine Eagle Foundation ngan han DENR. So, yana po hi Philippine Eagle Maslog, adto na po hiya ha Davao, ha Philippine Eagle Center, gin-aalagyam para makabalik han iya, an mga nawara po ha iya, like an iya talon po, mga ganun po. Pero unfortunately po, I think diri pa siya safe ibalik ha wild hangtod yana. Tungod han mga injuries nga iya nakuha. So, ma'am, aside from Maslog, hain pa adton mga sightings ha amon dinhi hini nga Philippine Eagle, didi ha Taft area? Taft area po, based po han SINP gihapon, may-ada gihapon adto po sightings. Nganhi po gihap ha Calbiga, may-ada po gihapon adto few years ago. Unfortunately, namatay din yun siya. Opo, kasi ginpusil gihapon adto hiya. So, may-ada po kita liwat latest within the kuan, Calbiga and Borongan corridor po. So, it nahitatabo hini, ano, iton posible makapuo, ano, ano ini, makahanaw, ano, hiton populasyon hiton Philippine Eagle, ini nga pagpinanmusil. Opo, asya po it amon usa sa pinakaproblema po namon yana. Diri po nganhi ha Visayas, sa bug-os po nga Pilipinas. Kasi amon is, pares po an example namon han during pandemic po. Out of 20 Philippine Eagles nga nare-rescue po ng Philippine Eagle Foundation, 19 po ha ira na-rescue kay ginpusil. Tapos, na-trap liwat. So, may-ada po kami sa mga cases kasi it aton po Philippine, di ba, may-ada po kita mga trap nga ginbutang ha forest floor, mga lit-ag ha forest floor. Iton po kasi Philippine Eagle, naglalakat-lakat po kasi gihap iton hira ha forest floor kay nagha-hunt hit iraga, nagha-hunt hit halas, hit snakes, ganun po. So, ada gihapon iton hira ha tuna. Tapos, may mga instances po nga natatrap po hira or nakadto hira ha lit-ag. So, asya po iton threat sa aton Philippine Eagle. Yeah. So, ma'am, ani iton nga panmumusil, ano hiton mga nakadto, ano hiton kagurangan, iton ira purpose, ano ba ini, para pagkuhaon kaya alagaan or para pagkarnihon, kaunon? So far po, amo ito pagkakarnihon po, may-ada po kami sugad it case nga Or just for fun. Ginkaon po an Philippine Eagle. May-ada naman, iba po nga nahadlok po hira han Philippine Eagle, ginpupusil po. Tungod liwat han ira kadako. Pero it iba po talaga, ginpapati la talaga hira. Waray la talaga. Just for fun? Oo, may-ada po kami sugad didto nga case, which is diri po talaga maupay kay tungod nga critically endangered na po an aton Philippine eagle. Kinahanglan mag-exist hira, ano, ha ecosystem. Opo, opo. So, Ma'am Annie, ano ini it mga penalidad? For example, hiton nagpupusil, kon mahisakpan, ano, nga nagdadakop hini nga mga endangered species, sugad hiton Philippine eagle, may-ada hiton niya kaangayan nga penalidad? May-ada po, may-ada po kita RA 9147 or ang wildlife law po. So, ini po nga law, under po ini, an kun pusilon or papatayon na ni, bis ano pa nga critically endangered. Diri la po Philippine eagle po ha, tanan po ini nga critically endangered wildlife, pati bug-os nga wildlife po. May-ada po kita sugad didto. Pero kun critically endangered po, para sa Philippine eagle, kun pupusilon, papatayon, ibabaligya, may-ada po ito penalidad nga 10,000 to 1 million pesos. Tapos, 6 months to 6 years ata pa nga kaprisohan. Hala, delikado, ano? Kuan naman talaga hiya. Kun ha ba kasi iton iba, ano, out of ignorance ba, iton ba nga, kun ano-ano na la it ginpipinanmuhat didto iton aton kagurangan, iton na nga upod na iton mga endangered species, ano, nga kun diin ginpipinanmusil, kay dara la hit kaupay hit feeling nga nakukuha, ano, kun nakakaigo hiton ira mga ginta-target, di ba? Usa da man iton hiya. So, masyado hiya, o talaga bawal talaga hiya, ngan pwede magmulta hin 10,000 ngada hin 1 million pesos kun hikamo in mahisakpan, and pwede mahidugang pa iton kaprisuhan. Ano, kaprisuhan. Opo, may kaprisuhan. Asya po iton nga nakikipag-collaborate po kami hit mga munisipyo nganhi ha Visayas para naman masulod kami hit mga barangay-barangay para mag-conduct po hit community education and public awareness campaigns nga nag-focus po han aton Philippine Eagle. So, ngain iton iyo ruta, Miss Annie? Ano po? Hain iton iyo ruta, tipakain iton iyo kuan, iton iyo kakadtuon nga mga lugar, mga interior iton sigurado, ano, kasi didto man la makikita iton. Opo, opo. So, nag-conduct na po kami ng CEPAS sa some barangays po ng Calbiga. And then, tungod yana liwat po nga sumulod kami hit Borongan, so nagpaplano na gihap kami hito. Pero so far, as of now po, through LGU, through City ENRO Office, nagka-conduct din po hira hit CEPA campaigns related po han aton Philippine Eagle. So, maupay ini, Ma'am Annie, nga ginbubuhat kay, can we imagine kon magsusobra, mag-overpopulated, ano, iton usa nga species dida, like rats, may nga diton mga komunidad, kon aton papatayon iton ira mga predators, di ba? Opo. No, nga mahingangadi, magkakaproblema talaga kita. So, kun habaga, iton ira hiton existence dida hiton ecosystem, may-ada rason, ano? So, dapat aton iton hiya igrespeto talaga. Ano, kasi may-ada specific role nga ginkakaptan iton na mga buhi nga mga organismo, ano, dida naman hiton lugar. Okay. So, damo nga salamat, Miss Annie. Ibabalik ta ikaw kan Ate Sok. Yes po. Mga salamat. And para po damo it masabtan po niyo about hit Philippine Eagle, pwede po kami niyo i-like and i-follow ha Facebook, Philippine Eagle Foundation. Tapos kung taga Borongan la po kamo, adi po kami yana ha lobby it munisipyo. Nag-exhibit po it different information regarding po han aton Philippine Eagle. Damo po nga salamat. Alright, Ate Sok. Daisy, anay, aruan ta pa hin kadugangan nga impormasyon. Ani, sisingabuton ta kay talagsa la naton ini kita po. Dito kasi, Daisy, an film showing, uy, may unique nga characteristic hin Philippine Eagle. Lupig pa kita nga mga human. Kay ano? Kay ever faithful hira hit ira partner. Isa lang ikaw, nag-iisang ikaw. Ay, loyal. Loyal! Kadya, nag-iisang, Tapos, di ba, nasugad pa didto, an ira mga binubunayan, nesting site, binabalik-balikan han mga girl sa Philippine Eagle. Didto nga haw hira nagbubunay. Oo. Tapos, na ano naman hira, nag-implement ka diyan, nagsusunod dit nga pagtaga family planning. Aw! Kay usa la it ira bunay, tapos kada duha ka tuig, asya it ira pagbubunay. Hala, maigo gad naman, ano, magigin kuan hiya, magigin endangered nga species kasi diri hiya sugad hit kuan, hit manok, ano nga kun magbunay tagpira ka bug-os, di ngani sugad hit. Nga napakugod, bisan kanay. Joke lang, ha? Joke, joke, joke. Tapos, kuan pa gud, anay, didto ha Katalingan from showing kun ano nan edad han mahusay nga Philippine Eagle nga makapagbunay hiya is, di ba, balikan ta para mag-istorya hin ha aton hini nga unique characteristic hini nga nakaka-amaze nga aton Great Philippine Eagle. Oo, Ate Sok, para maintindihan ta daman hira, ano? Yes po. Yes po. So, an aton Philippine Eagle po, maedad na ngani nga 5 to 7 ka tuig, asya pa it pwede hira nga time nga magpabunay, mangita hit asawa. So, sa aton mga edad han mature Philippine Eagle po naton. Tapos, namimiling po hira it usa la po ka padis. Oo, may forever po ha aton Philippine Eagle. Usa pa gihap nga characteristic po han aton Philippine Eagle, nabunay hira every after 2 years. Ngan usa gihapon po, no, an aton Philippine Eagle, territorial species po hira. So, mayakan po kita nga territorial species, na diri po hira may iba nga Philippine Eagle nga aada ha ira territory. Except po han ira asawa. Asya po iton. Nga dapat hira la kunta. For example, hira la nga magtiayon. Oo, hira la nga mag-asawa po talaga it pwede maka-occupy hit ira territory. Ngan it ira anak, an nayakan kanina nga every after 2 years la po hira nagbubunay. So, for 2 years po, ha 2 ka tuig, ginaalagaan po nira it ira anak. Tapos, papalayason ha ira territory. Ngan papakit-an hit ira na naman territory. So, asya po iton, may mga cases gihapon kita nga it usually nga napupusil, nalilit-ag nga Philippine Eagles, an mga bata nga Philippine Eagle or mga juvenile nga Philippine Eagle. Kasi po, hira po ito, an humaharayo na, outside na po han territory han ira ina, namimiling na hit ira territory. So, asya iton hira an mga napusil. Mga bag-o nga natatarin, ano, iton ba nga di pa hira maaram gud kung paano nira ima-manage, ano, it ira kinabuhi, probably. Kasi from dependency, ngadto magigin tigda hira, ano, nga maglulugaring. Opo, asya po talaga ito, it aton juvenile Philippine Eagles. Alright, Ate Sok. So, Miss Annie, buot sidngon nga, oo, sinasiring hi Miss Annie nga territorial hira in nature. So, buot sidngon ani, magkikinahanglan talaga hira hin luag nga kagukub-an para magdamo, mag-thrive hi Philippine Eagle. Opo, it aton po Philippine Eagle, need po nira hit 6,000 to 7,000 hectares territory po. Sugad po kadako an territory nga kailangan han aton Philippine Eagle. So, importante po talaga nga may-ada po kita habitat protection, ginaalagaan gihapon naton sa aton kagurangan, labi na po aton mga old growth forest or old growth trees, an mga puno nga mga kadaan pa, an mga dagko para sa lawaan. Kay asya po ito, ginalagaan po it aton Philippine Eagle. Ate Sok? Yes, Daisy. Patikang pa la ini adton partnership han Philippine Eagle Foundation, with DENR, SINP, and matagal na, no, an partnership han LGU with DENR and SINP. Ito, mapasok naman hin partnership, collaboration with PF. Ngani siring nga naman ni City Yorme, ni Sir Dyan Caculop, nga karuyag niya ma-institutionalize ini nga collaboration, partnership, it LGU Borongan with Philippine Eagle Foundation, kay ini daw gud in makakabulig iton pagproteher, pagpreserbar iton aton kagugub-an nga ginmamayuyo hit lokal nga pamunuan, kun magkakamay-ada talaga hin presensya hadton amazing an aton great Philippine eagle nga national bird naton iton Pilipinas. So yana, Ate Sok, maaram ka, na-appreciate ko na kun kay ano kaimportante hini nga ira information campaign, ano, nga ginbubuhat hiton Philippine Eagle. Kasi para naton igulan iton usa nga species, iton usa nga bagay, iton usa nga hayop, dapat maintindihan ta la anay hira, di ba? Para at least kita at the same time, it mahitatabo ha aton, magigin protective na kita. Imbis nga gusto naton hira i-harm, pero kun aton maintindihan iton ira existence, ano, iton kaimportante hit ira papel nga gingagampanan, dida maaawhag na gihapon kita, no, nga magin kasugbong, magin kaapi hiton komunidad nga naghahatag hin proteksyon hin sugad nga klase hin mga species, mga animals. Yes, kasamang guys, ngan siring ni Sir Justin Caculop, adto niya didto presentation, in pwede naman hi warm body, sekirita, iton aton mga farmers with the Philippine Eagle mag-coexist. Sige, ni example niya didto ha Apo, Mount Apo, didto, ano, ha Davao, nga may didto mga nagtatanom hin kape, hira in nagkakahireunion man hira han Philippine Eagle. Kay hi Philippine Eagle daman, basta maaram hiya nga diri naton hira sasaktan, iga-harm, napahira ni hira, pero kun maaram daman, nafi-feel daman nira nga pagdadaralgan hira, siya it nga napahirayo, na diri hira hin ginbibinantaron adton ira teritoryo. Ngan ikadamo it balikan ni Sir Jason, ni Prof Jason, nga iton Philippine Eagle, diri hiya nadagit hin tawo. Kay siya may-ada misconception, asya nga pinupusil. Oo, ita, ano, shotgun. Oo. Mapila na. Mga eskopeta, kun tawagon. Oo, eskopeta. Oo. May pa-jelly gun. Ano it hiya, Daisy? Di ko ngahaw it aram nga jelly gun. Basta an akon la aram, eskopeta. Kasi an akon tatay, han hadto, may-ada niya eskopeta. Grabe. Oo, diri ngay-an pwede, ano, gamiton pag igpinanmusil hiton mga kahayupan. Tapos, aton gin-invite an aton mga warm bodies. Maupay didi iton film showing, nakaka-amaze talaga, Days. Ay, akon la, ano, maupay daman hiya nga ginpili nga national bird. Kasi, pag iton iya mga, ano, ita iya mga wings, iya nga ni, binidita didto hit kalarakan, sugad-sugad nasiring nga kaya ma-hurdle, ano, mait nga mga kakurian, in kaya talaga mag-soar didto naman hit kalarakan, di ba? Pero at the same time, may-ada man niya gin-aatubang nga challenges pareho ha at para mag-exist dinhi naman ha kalibutan. Didto hit kagugub-an, as in, gibabaysa hiya, kasamang Daisy. It ngay-an nga aton kwarta, it 1,000 peso bill, di ba, the Philippine Eagle? Ala na, hin-o ngay-an it hiya ani? Another po ha 1,000 peso bill, asya po ito ni Philippine Eagle Vigo nga makikita na ha Philippine Eagle Center ha Davao. Kalawi daw la it mga mata hiton nga Philippine Eagle, as in pareho ha at, parang may emotion, may feelings, diri nga wala lang. Balita ba siya in, matikang pa la ini, ano, nga aktibidad hiton mas ginhilarom pa. Damo pa nga kolaborasyon sa LGU Borongan West, Philippine Eagle Foundation, kaparte ini nga aktibidad hiton post Philippine Eagle Week celebration nga dinhi ginadumara ha aton nga syudad han Borongan, nga ever thankful aton LGU Borongan, siring pa ni City Yorme ni Kuya Dyan Agdangan. Parting shot, ani? Pahinumdom po. So, naayo la ako ano it bulig it mga taw-an nga mubulig pagprotektar po han aton Philippine Eagle. Please po, ginagmay la iton pag kun may makit-an niyo, magre-report po ha amon or diri niyo lalabtan an aton Philippine Eagle. Ngan mag-share gihap kamo han iba nga tawo kun ano po kay importante an aton Philippine Eagle. So, kun gusto po niyo damo pa it iyo masabtan, pakadi la po kamo ha lobby hit Borongan munisipyo, city, ano pa tawag po ini? City Hall. Borongan City Hall po, para po makasabot pa kamo an aton Philippine Eagle. Ngada kamo san-o dida? Kutob po kami ala 1 po nganhi. Oh, yana la? Ala 1, alas 2 po. Ganun po. Pero thank you hiton nga impormasyon, ha, Miss Annie Marcia Abayan. Nakuan talaga kami, naimpormaran hin maupay, ano, nga napadayon liwat namon nga igta-topic, ano, para naman magin kasugbong naton iton mga tawo talaga hit pagproteksyon kasi pwede naman kita mag-coexist, di ba? Diri naton i-harm, tapos dako pa iton bulig nira ha aton, actually. Opo. So, damo nga salamat. Damo nga salamat gihap po. Alright, Ate Sok. Ayan, ginadamo nga thank you ha Annie Marcia Abayan hiton Philippine Eagle Foundation Eastern Visayas, ngan thank you liwat ngada naman hadto nira bossing kan Sir Jason Ibanez, iton Director for Operations hit Philippine Eagle Foundation dinhi naman naton ha Pilipinas. Didto lobby han City Hall. Thanks much, Ate Daisy. Back to you. Oo, Ate Sok, may-ada la napakiana. Sus. Adto na, nautod na ngay-an, ano. Sige, ilalanat ta na la nga haw-on nira kun san-o napakiana hira adton social pension daw para aton mga senior citizens kun magin available nira. Siguro aton kanan second kuan ini hiya, first quarter, second quarter, ano, second quarter na ba? Asya aton pakiana hadton aton pira nga mga senior citizens nga nagpapamulat dada man hadton ira pensyon from the city government of Borongan. No? Alright, mga kasangkayan, may-ada na la kita 10 minutos ugsa mag-alas 10 sa aga ha aton programa, no? Sumat Istihanon. Napaka-informative, ano? Masiring kita, "Ano man iton? Agila man la iton." Pero iginpapahamtang ha aton, ano, iton dako nga papel hiton mga agila dida hiton aton kabubkiran nga asya nga dapat diri naton hira paglabtan, ano? Dapat bumulig pa kita hiton pagproteher ha ira. Dara kay dako iton papel, ano, nga ira gingagampanan dida naman hiton aton mga kagurangan. So, ayaw naton pagpinanmusila. Ayaw naton pagpinandakupa kon kumita kita hin Philippine Eagle dida hiton aton mga kabubkiran. Lugod bulig kita, no, nga maka-exist hira hin maiha. Bumulig kita nga mapadamo naton hira. Ano? Kay siring pa, na-control naman hira ngay-an hiton populasyon, sugad hiton populasyon, ano nga, natural ba nga pag-control? Populasyon hiton mga halas, populasyon hiton mga rats, ano, mga kayatutan didto naman hiton kagurangan. Kasi na-exist ngan iba pa. Kay predator man iton hira, di ba? So, can you imagine kon may-ada magpapanunobra hiton kadamo, hiton nga mga klase hin mga organismo, mga living things. Tapos may ngangadi hiton aton mga komunidad. So, asya iton nga kada species, kada may-ada kinabuhi dinhi ha kalibutan, haros tanan may-ada papel, ano? Asya nga kailangan dapat irespeto. So, upod na dida iton Philippine Eagle. Ngan paano naton, paano kita makakabulig hiton pagproteher ha ira, unang-una dapat aton la an hira maintindihan, ano? Aton ba hira kilal-on? Oh. Pinaagi ta, yun, kaupay hiton mga features, mga characteristics nga igin-share ha aton, ano? Nira Ate Sok ngan hi Ma'am Annie. So that way, parang yun, upod na kita hiton gusto humatag hin proteksyon, ano, pakaintindi naton ha ira. Kay karuyag talaga nira, no, adto la hira hiton kagugub-an kay shy type iton ngay-an hira. So, asya nga, kay ano daw la nga diri hira naursa nganhi, ganun pala, mahiyain yung Philippine Eagle. Asya nga adto la hiya hiton mga gihagrarayo ina nga kabubkiran makikita, no? Pero nasiring, napahirani da man kuno hira, basta nafe-feel da man nira nga diri hira da man lalabtan. Pero aadi man kay may-ada man kita hini nga mga parapanmusil, ano, didto hiton kagugub-an, nanmumusil hiton nga mga baboy damo. So, kon nakikita da man ini nga Philippine Eagle, danay ilakip, ano. So, dapat ngani iton aton magigin papel, ano, iton aton bubuhaton kon makita kita didto hiton mga kabukiran, dapat ngani hiton kon pwede, mapicturan ta, tapos naman i-report naton ngada hiton mga taga-DENR, bisan pa dida hiton iyo Municipal Environment and Natural Resources Office, ano, pwede na iton mahi-report o ipaagi da man, pinaagi hiton iyo kapitan, ano, para da man ma-account, mahisabutan, ano, kay kon pira na ba iton populasyon hini. Kay nati kaguti ngan haros mawara na hiya, kay di man ngay-an hini hiya agsob ngay-an magbunay. Ano, kada 2 years la, kaya pala mahina, ano, iton iya pagdamo hiton populasyon. So, the more nga kailangan naton protektaran, the more nga kailangan naton hira ingatan, no? So, bueno, para hiton dugang pa, no, nga mga aktibidad ngadi kita hiton kanan Borongan City Information Office, ano, para hiton mga dugang nga aktibidad in connection hiton 19th founding anniversary celebration hiton syudad. Hala, kukulawan ko didi. Oh, magkakamay-ada Zumba, Move, Groove, and Celebrate. Iginpapahibaro hiton Borongan City Information Office nga ha pagmarka hiton ika-19 nga charter anniversary, nangingimbitar hira hiton publiko nga umapi hiton ira Zumba activity yana nga alas 5 ha kulop didi naman ha City Plaza. Ba, sigurado nga damo ini iton makada, no? Para magpabilin nga fit, no? Tapos, usa na it nga paagi nga nakikiusa kita hiton pag-undong hin maupay nga panlawas hiton kada tagsa, ano? Ayun. Tapos, maybe magkakamay-ada ka pa dida mga bag-o nga mga kasangkayan, mga ka-Zumbamate. No? Yun. And by the way, mga kasangkayan, antes liwat kita magtapos hiton aton program, adton anunsyo hiton Social Security System kon SSS, nagpapadayon yana adton ira SSS e-Wheels Palengke Caravan didi ha syudad hiton Borongan. Ano, ini nga aktibidad inaada hiton second floor function hall, Pasalubong Center, didi hiton new building ha City Public Market. Yana ini nga adlaw, June 18. Tikang hin yana nga alas 9 ha aga ngada la hiton ka alas 4 ha kulop. Ano, e-Wheels Palengke Caravan. Labi na an aton dida mga taga-merkado, ano, pwede kamo dumalikyat ngada, pakiana, bangin nga gusto niyo magin member, and then kon ano aton niyo gusto nga magin benepisyo o mga importante nga mga serbisyo, tikang naman hiton SSS, kada na la kamo, ano, kay adton ira mga serbisyo dida para aton ira mga members. O bisan aton gusto pa la magin member, kakarawaton na nira. Ada hira ngada hiton ka alas 4 ha kulop, particularly dida hiton second floor function hall. Aton bag-o ini dida nga gin-ayad nga function hall nga gin-okuparan ngani ata, in kinadtuan ini ni Ate Sok, ano, kakulop or kasangkulop ba nga adlaw. So, adton mga gusto mag-apply, magin member hiton SSS, pwede kamo masingada, aada iton hira yana. Ano, didi ha City Public Market, pero dara kay haluag man iton aton City Public Market, makada kamo hiton second floor function hall, Pasalubong Center, didi hiton may new building. Dida la ini hiton may-ada Center Island, di ba iton inaatubangan hiton Center Island nga building, asya iton hira. Aada hira yana na-occupy ngada hiton ka alas 4 hiton kulop. So, adton mga serbisyo nga ira gino-offer ha pagkayana, pag-apply hin SSS number, inquiry or verification, hiunong hiton imo membership, tapos pag-issue hin mga form, tapos pwede gihapon mga online services. Makaka-assister hira. For example, pag-generate haton iyo PRN number, pag-apply hin mga benepisyo, sugad hin sickness benefit, maternity benefit, disability benefit, retirement benefit, funeral, ngan death benefit, pwede gihapon, ano, ma-entertain kamo. Pag-apply para hin salary loan. Ngan kon gusto mo liwat adton i-apply adton loan penalty condonation, may-ada na-exist yana, labi na kon may-ada nimo utang, ano, dida ha SSS, ngan maiha na nimo waray kababayari. Asya ini iton imo angay buhaton kay danay ini iton tag 3,000, naabot na hin haros 20,000, dara hiton pira na ka tuig nga diri ginbabayaran. So, kon sugad hini adton imo sitwasyon, bangin diri nimo pinanginginano, pinababay-an mo la. Nadako baya iton kabaraydan. Ano, so yana panahon na para mag-apply ka para hin loan penalty condonation, para mahibalik la kon na pira adton imo dati nga baraydan dida hadton panahon nga nag-apply ka hiton nga loan. So, adi, ano, nasiring aton mga taga-SSS nga sana magin malangpuson ini nga ira aktibidad nga e-Wheels Palengke Caravan, ano, pinaagi hiton pagkada hiton mga kliyente, ano. Again, dida hiton second floor, function hall, Pasalubong Center, new building hiton City Public Market, adton may-ada katuyoanan ha Social Security System. Hira ini iton na prente, ano, prente nga building, naatubang hiton Island Center, didi naman ha merkado. Di ba? Center Island, I mean. No? So, kada na la kamo, singabuta. And by the way, congratulations sa aton bag-o nga mga iginkasal. Ano, kakano adto? Kakulop la adto ngay-an adton kasal? Didto ha Hibakong Sea of Clouds nga gin-sponsor haton City Government han Borongan. Imagine kagidadamo ngay-an nira, 71 nga magtiayon adton ginkasal. Ha Hibakong Sea of Clouds and Nature Park. Dida hadton mass civil wedding ceremony nga gin-officiate ni Mayor Jose Ivan Dayan C. Agda. Ano? Komo kaparte hiton public service-centered activities ha pagmarka hiton ika-19 nga charter anniversary celebration hiton syudad hiton Borongan. No? So, nasiring naman hi Mayor, ano, importante nga ha pag-asawahan, ano, sentro iton Ginoo, no? Para nakakahimo hin tama nga mga desisyon, mga pitad. So, ngani iya daman gin-awhag daman, ano, nga adton mga ginkasal, kasi civil wedding man la ini, ano, nga adton ira mga ginkasal, magpakasal gihapon dida naman ha singbahan para may basbas talaga, ano, tikang hiton na makagarahom nga Dios iton na iyo pag-upod. Kay ini nga civil wedding para ini hiton mga document, labi na kon hikamo in may-ada na mga anak, napakaimportante ini. Ngan hiton iyo ngahaw mga transaction. No, importante iton marriage certificate. Pero didi naman ha parte hiton singbahan, mas maimportante daman iton, ano, para ha aton. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Huwebes nga edisyon, Taramdan, Sumat Estehanon, ngan ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Rizel Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan aton nagin ka-partner yana didi, hi Engineer Alquin Baldonido. So, ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nagpapasalamat han iyo pakig-usa ngan nasiring maupay nga aga, and God bless everyone. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast